Widać? Widać. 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 Całe drzewo nawet widać. Chodź tam, nie. Dzień dobry. Dzień dobry. Chcieliśmy Wam dzisiaj donieść, że ruszamy. Skończył się nasz czas w São Mamedę. Koniec wakacji, koniec leniuchowania, koniec czytania książek, całe dnie robienia na drutach, oglądania filmów i scrollowania telefonów, ale również pracy, bo pracowaliśmy przy drzewie. Nie dla siebie. Teraz czas zacząć robić w końcu coś dla siebie. Dokładnie. Także trzymajcie kciuki. Jutro ruszamy z samego rana. Dzisiaj jest 15 marca, jutro jest 16 marca, czyli 16 listopada wyjechaliśmy z Polski, a 16 marca wprowadzamy się na naszą ziemię. Chodźcie. Crafter odjechał, a my tu z babą biegniemy na końcu, bo jeszcze wynosimy ostatnie śmieci. Zaraz dołączymy do Craftera. Dogoniliśmy Craftera, który kończy swój zjazd, słuchajcie, po takiej po prostu drodze. To jest po prostu zwykła kamienista droga, ale on sobie świetnie daje radę, jeszcze ma przyczepę. Wjechaliśmy tu 21 listopada i zjeżdżamy 16 marca. No było dłużej niż sądziliśmy, że będzie. Ale życie takie jest, że nie zawsze się układa tak, jakbyśmy chcieli. I tak właśnie było w tym wypadku, ale w sumie to ułożyło się dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, czyli po prostu tak miało być. Trudno znaleźć na razie słowa. Może jak usiądziemy i będziemy montować ten film, to nam się trochę poukładają te... Ja tak śmiesznie wyglądam, bo ja mam na plecach śmieci, które zaraz wrzucę do kosza. No i w którym momencie było najgorzej? Zjazd w dół. Pokaż tam. Ja wiem, bo ja pokazywałam, jak szliśmy, ale... Dlatego, że Co było? hamulce przy tej masie przestały być hamulcami. One nie zatrzymywały tego samochodu. One go spowalniały. Ja tylko czekałem na moment, kiedy on złapie śliską trawę i zablokują mu się koła i ja stracę kompletnie kontrolę nad nim. Ale dałem radę. Kuźwa, jak się dzisiaj nie nawalę tak do nieprzytomności, to ja nie wiem co. Przyjechaliśmy wieczorem i nie było już światła, żeby nagrywać. Szybko rozstawiliśmy namiot, żeby móc się gdzieś przespać i doczekać do rana i zobaczyć, co przyniesie nam następny dzień. Tak, jedno pomieszczenie już mamy prawie skończone. No ale zapomnieliśmy włączyć kamerę, jak Ale to było kupa ptasia, no to jakby mało ciekawych rzeczy tu było. No ale może niektórych to ciekawi. A skąd ta kupa ptasia, pokaż?
No bo tu na suficie były kiedyś gniazda jaskółek. Teraz się z nimi trochę bijemy o miejsce, bo one chciały sobie znowu tutaj zakładać. Tak, Gniazdo. zresztą całe ściany są pokryte ich odchodami. Więc Tak mamy fajnie, takie wakacje. Całe życie. Ci, co myślą, że mamy ciągle wakacje, bo mieszkamy w namiocie albo w przyczepie, to właśnie o. Tak się wakacjuje. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jest tutaj strasznie dużo szkieł, które zbieramy na kubkę. Tutaj badziew, który był w środku. Niektóre zdobycze mogą być nawet jakimiś skarbami, wystrojem. nie no, mamy takie... Nie wiem jak to nazwać, albo... Grabie, grabki. Tylko, że wiesz, to jest kawałek płaskownika z zaspawanymi gwoździami, tak na dobrą sprawę. No bo to są grabki własnej roboty. Made in Portugal. Tak. No i tutaj zobaczcie, jest już wysprzątany jeden pokój. Będziemy w nim dzisiaj spać. Jest tu jeszcze bardzo dużo kurzu. No i jak zwykle, o, kawałki szkieł. Niestety brakuje nam kawałka szyby, bo te okna, nie wiem czy się nawet zamykają, będziemy sprawdzać. Tam kubka wstydu, czyli następne śmieci. No ale ogólnie, jak na pierwszy dzień, to myślę, że całkiem przyjemnie żeśmy sobie tutaj zrobili, a dzień się jeszcze nie skończył, więc... Tutaj chyba kiedyś nawet będzie sypialnia, prawda? Tak? Na razie mamy kupę Kukurydzy. kukurydzy. Nie, to kukurydza? To jest kukurydza, kochani. Tak, to są liście kukurydzy wszystkie. No. I naprawdę, słuchajcie, ręka nam się rwie do roboty. Aczkolwiek zastanawiam się, kiedy będziemy mogli powiedzieć, że mamy dość. Ale tutaj widać już przynajmniej realne efekty pracy. Tak. Niektórzy mówią, że nas podziwiają i że jesteśmy niesamowici, a ja czasem się zastanawiam, czy nie jesteśmy... No, Klienci. tak jest. Odkrywamy różne sekrety tego miejsca. I przed chwilą odkryliśmy, że w ścianie mamy czarne pszczoły. Gdzie one? Tutaj. To są czarne pszczoły czy zwykłe pszczoły? Wydaje się zwykłe pszczoły. Ale one są takie czarne. One są bardzo łagodne. No widzę właśnie. Od środka ich nie ma, tutaj są tylko. Tak. Tutaj. No i jest ich sporo. No nic, będziemy się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Jakie pomysły? Jakie pomysły? No kurde, jak stąd królową wyciągnąć? Bo jakby wyciągnął królową, to rój pójdzie. Wtedy królową do ula i mamy pierwszy ul za darmo. Tylko jak je stąd wyciągnąć? Zaraz będziemy się kontaktować z Z pszczelarzem. pszczelarzem prosto z Polski.
Dziś, proszę Państwa, znajdujemy się w rejonie Beira Baixa w Portugalii i nasz szef kuchni wyjaśni nam dzisiaj, co takiego przygotuje. Przepraszam bardzo, szefowa. Szefowa. Dzisiaj, proszę Państwa, kurczak po portugalsku, czyli klasycznie cebula, papryka, kurczak oczywiście i różnego rodzaju przyprawy, jakie tam kucharce wpadną do garnka. A wszystko będzie serwowane z ryżem i tutaj na tle wspaniałego krajobrazu pod akacją mimozą w towarzystwie najlepszym, czyli mego Bartłomieja oraz piesków. Pieski akurat gdzieś poszły. Pieski przegapiły moment, kiedy się kroi kurczaka. Tak. Zapomniały, że tutaj tyle nowych zapachów, że kurczak się gdzieś tam rozmywa. Operator kamery gdzieś zniknął, a tutaj się cały czas coś dzieje. Chciałam powiedzieć, że dzisiejszym sponsorem naszej kolacji są Państwo cetnarowscy z Szymbarku w Beskidzie Niskim. Taki oto wspaniały prezent od nich dostaliśmy. Jest to przyprawa do paeli hiszpańskiej, więc można uznać, że to będzie kurczak portugalsko-hiszpański. Otwieramy. Ach, to nie jest takie proste, żeby to otworzyć, proszę Państwa. Otwieramy i wsypujemy. Ja wsypuję całe, bo to niby jest pikantne, ale wcale nie jest takie pikantne. I tutaj na razie podsmażamy. O, ja może pokażę. Podsmażamy. Ja tutaj sobie przystawiłam pokrywkę, bo wieje wiatr. A jak pokrywka jest przystawiona, to wiatr wieje mniej. O, tak to wygląda. Tutaj mam asystentów oczywiście. No teraz już się tak nie ustawi to jak było. Fajnie. O, taki product placement. I dzisiaj zrobimy naszą paelę, proszę Państwa, z ryżem basmati, bo taki akurat mamy. Ale ja uważam, że kuchnia jest miejscem dla ludzi kreatywnych, więc po prostu mam nadzieję, że konserwatyści wybaczą użycie akurat ryżu pochodzenia azjatyckiego. Tutaj mam, prawda, asystentów. Brzoza nasza ma taką małą kontuzję. Coś tam jakaś sieranka zrobiła i niestety musi chodzić w kołnierzu. Tu Bronisław. I zbliża się jeszcze jedna tutaj towarzyszka naszej portugalskiej Odysei. Baba. Babulku, chodź. Trzecia asystentka. Asystenci również mają tutaj kawałeczek kurczaczka dla każdego. Proszę bardzo, raz. Proszę bardzo, dwa. I proszę bardzo, trzy. Tak, to były tylko takie appetizerki. O. Ryż już mamy wsypany. O. Tak nam się to tutaj pięknie robi. Zaraz zamkniemy pod pokrywką to danie. Najpierw dolejemy troszkę wody. Oczywiście powinien być bulion, ale my nie mamy dzisiaj bulionu. I tutaj asystenci są troszkę rozczarowani, że tylko tyle otrzymali skrawków kurczaka. Ale takie jest życie, proszę Państwa. Nie można mieć wszystkiego. Moi drodzy, nasz obiad powoli będzie gotowy. Tu jeszcze tylko chciałam pokazać, że świetnie pasuje do tego sałatka, a w zasadzie sałata lodowa z olejem z pestek dyni, z rzepiennika. Nie wiem, gdzie Państwo w Portugalii kupicie taki olej, ale ja go mam po prostu. No i oczywiście z octem jabłkowym mojej własnej roboty. Ja nie wiem, czy to jest ocet jabłkowy, ale to jest na pewno jakiś ocet. No i cóż, zaraz siadamy. Ryż już napił się wody, urósł i paela gotowa. No i danie gotowe. Zasiadamy do kolacji. W naszych kubeczkach woda źródlana portugalska. Tutaj spracowany chłop. Chłop, tak, chłop. A tutaj- nie wiem jeszcze jak jest po portugalsku. A tutaj chłop. spracowana baba. Smacznego! Smacznego. Dobry wieczór.
Chcielibyśmy tylko pokazać, że mamy dzisiaj... Oj, właśnie nie chcę stresować. Weź tą lampeczkę. Mamy dzisiaj pasażerów na gapę. Wleciały nam tutaj 2 jaskółki. Jedna sobie siedzi, druga właśnie zaczęła latać. No dobra, nie będę ich już stresować. Życzymy dobrej nocy i adios amigos. One chcą się wprowadzić do tego samego domu, co my. Czy one tu były wcześniej? One tu były wcześniej i próbują teraz założyć gniazdo i my się z nimi ścigamy, bo my też próbujemy założyć gniazdo. I one są tutaj codziennie rano, a potem wieczorem. No i właśnie dzisiaj wieczorem niestety niepostrzeżenie nie zamknęliśmy drzwi i wleciały łobuziary. Dobrej nocy, dziewczyny. Dzisiaj dzień 3 naszej bytności, na naszej wspaniałej farmie, Quincie. Teren się zieleni. Dzisiaj jest super pogoda, bo słońce czasami wychodzi, ale generalnie do takich prac, jakie dzisiaj zaplanowaliśmy, to pochmurne niebo jest fajne. Nawet momentami jakaś taka mrzaweczka była. No i chciałam Wam pokazać, bo nie może nam to umknąć. Chcielibyśmy to jednak zarejestrować. Moi drodzy, kto nie czyścił nigdy winorośli i kolejnej, jak się okazuje, figi z takich gęstych jeżyn, ten się w cyrku nie śmieje. To jest masakra. Odkryliśmy, że mamy tutaj kolejną figę, zaraz ją pokażę z drugiej strony. I mamy tutaj również starą winorośl, która wyglądała nam na martwą, ale okazuje się, że ona ma bardzo dużo żywych pędów. Zejdę i zaraz Wam pokażę. Tu jest nasza babulka. Proszę bardzo, leży sobie, odpoczywa, bo przecież ktoś odpoczywać musi w tym towarzystwie. A ja już schodzę, aby Wam pokazać figę i to, co robi Bartek. Mamy tutaj takie fajne murki, o których sobie chodzimy. To już są ścięte te cholerne jeżyny. Tu są następne jeżyny. Tam w jeżynach jest następna figa, więc mamy już 5 fig. I teraz patrzcie. Tu jest taki gąszcz. Bartek go już tutaj ściął piłą, nie piłą, tylko kosą spalinową. A tu, jak się okazuje, jest właśnie ta winorośl. I ja rozplątuję tę winorośl z tego, kurwa mać, cholerstwa. A tu, proszę bardzo, figa, która ma już nawet znowuż ten kwiatostan, czyli owocki. Proszę bardzo. Będą kolejne figi. Ale ja to muszę wszystko rozplątać. Z uważnością na drzewko, z uważnością na listeczki piękne. A teraz będzie głośno, więc przenosimy się. Ach, zaplątałam się w jeżyny. Co robi pan majster? Najpierw Wam pokażę, a mówić będę chyba później, bo to się nie da mówić. Tu jest, proszę Państwa, nasza kolejna studnia, która jest Olbrzymia. gigantyczna i ma jeszcze więcej gigantycznego draństwa na sobie, czyli jeżyny, czyli jakaś winorośl również. Rośnie tutaj wierzba. Nie jedna. Panie majster, ciężka robota? Bardzo. Ale dajemy radę? No musimy, nie? Tak. Ale zobaczcie, jakie to jest gigantyczne. Ja nie wiem, czy to na filmie Poczekaj, widać. Gdzieś się sączy woda. Sączy się woda, tak, tutaj, z rury.
Naprawdę? Leci woda z rury. Naprawdę? Tak! Tu jest rura i leci woda. Fantastyka. No. Pan właściciel poprzedni powiedział nam, że to jest woda pitna, tak? Tak, że on tu ryby łowił. I że on tu ryby łowił, także ja nie Będąc wiem, czy to małym jest chłopcem. pitna. Nie, on chyba o pitnej mówił o tamtej, a tutaj, że łowił ryby, tak. No słuchajcie, wody nam ogólnie nie brakuje i to jest bardzo radosna nowina. Jeszcze Wam tylko pokażę, że tutaj odkryliśmy kolejne drzewka owocowe. Nie wiemy, co to jest jeszcze. Wydaje mi się, że to może być wisienka na torcie. Patrzcie, kwitnie. Czy to jest wiśnia? Nie mam pojęcia. Ja, stary ogrodnik z Beskidu Niskiego, nie mam pojęcia, co to kwitnie, bo raczej jabłoń to nie jest. A może to być śliwka? To może być również śliwka, bo ma takie kolce. Tak, to ma kolce, więc to może być śliweczka. Chyba nadszedł dzisiaj ten dzień, żeby posadzić kasztany jadalne. Mamy 2 drzewka. No i idziemy po nie. Bo mieliśmy w planach posadzić je w jednym miejscu, ale jednak zdecydowaliśmy, że ziemia w innym miejscu jest równie dobra. Jako że będzie mi potrzebna do tego druga ręka, to na razie Was chyba tutaj zostawię gdzieś i zaraz po Was przyjdę. Jesteśmy na miejscu. No i Marlenka powiedziała, że jak je posadzimy z tyłu, to nie będzie widać, jak się przebarwiają. Bo kasztan jadalny na zimę portugalską zrzuca liście. No to sadzę je w takim miejscu, w którym będziemy widzieć z okien, jak się przebarwiają. Do tego mamy jeszcze do posadzenia tu śliwkę. I jak się uda, to wkopiemy jeszcze jukę. Dobra, bierzmy się do dzieła. Dobra, tych kasztanów mamy 2. Już Wam pokazuję. Zobaczymy, czy to będzie widać na kamerze, że im naprawdę ruszają pączki. Nie wiem, czy ta kamera to odda, ale tak. Tutaj o jest pączek, który się rozwija. No i są 2 drzewka. To jest śliwka, a tu jest juka. Tam jeszcze jakiś chwast, ale nie pamiętam jego nazwy. No, zaraz wkopiemy na razie tego chyba większego, tego wyższego. Natomiast miejsce na śliwkę będzie na wyższym tarasie, z tego względu, że będziemy chcieli tutaj ten teren za mną, tam jak widzicie ten murek, przeznaczyć na ogród. No, że latem nie jest tutaj łatwo, jeśli chodzi o cień, no to trzeba tą południową stronę tak obsadzić, żeby dawała cień na resztę. Więc tu będzie rosła śliweczka i będzie sobie rosła w tamtą stronę. No dobra, to bierzemy się do roboty. Trzeba ją tu wkopać, dołek już jest wykopany. O.
Jukę, moment, Jukę postanowiłem tu posadzić. No tu jest to kawałek od naszego domu, na takim tarasie. Wydaje mi się, że ładnie będzie wyglądać. Jest 20 stopni. Jest cholernie gorący. Jest 19 marca. No nic, do roboty. Jeszcze zostały nam do posadzenia drzewka laurowe. Natomiast to się chyba skonsultuję. Nie będę tego sam robił. Co, no na dzisiaj taki plan. Żaden. Zobaczymy co dalej. Marlena pojechała do miasta zapisać nas na kurs języka portugalskiego organizowanego przez gminę dla obcokrajowców. Jest on darmowy. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw. No dobra, ja tu dalej działam. Dziś sprzątamy ostatnie pomieszczenie. Znaczy nie ostatnie. Kolejne pomieszczenie. I będziemy przenosić stamtąd. Tutaj rzeczy, które jeszcze są na crafterze. Bo crafter jest nam potrzebny do przewozu innych materiałów. Więc do roboty. A co wywozimy? No wywozimy Słomę kukurydzianą. słomę kukurydzianą. Tak, jest tego tutaj trochę. Nie wiem, czy to będzie widać. I będziemy ściółkować tą słomą kukurydzianą nasz ogródek warzywny. On już jest po części trochę pościółkowany. Malutko. Na razie tylko jeden rządek. No dobra. Wiem co ja zrobię. Rób, jak wiesz, co masz robić. No i mamy kolejne pomieszczenie posprzątane. Hopla. Tutaj będzie nasz chwilowy magazyn. Aczkolwiek trochę nabrał mnie mój własny dom, ponieważ ja byłam przekonana, że to pomieszczenie, które sprzątamy, to są już drzwi numer 6, a to się okazało, że to były drzwi numer 5. I że drzwi numer 6 są tutaj. I to tutaj jest jeszcze jedno pomieszczenie, kolejne metry kwadratowe do posprzątania. Tu jest bardzo duże pomieszczenie, to może tak nie wygląda, ale moim zdaniem ono ma ze 30 metrów kwadratowych na pewno. Większe zdecydowanie niż kawalerka na Pustola w Warszawie. Ci, co byli, wiedzą doskonale, o czym mowa. No i tutaj będzie dużo sprzątania. Tutaj to ja bym tę ekipę od Sylwetty z Lubelskiego poprosiła, bo tu jest dużo słomy do wyniesienia, a ja wiem, że ty masz podobno niezłą ekipę. Także no. Ale to chyba nie dziś. Tymczasem na crafterze jeszcze dużo rzeczy. Dużo? Bardzo. Bardzo dużo. O, na przykład wałek do jogi. To się niedługo będzie przydawać bardzo. Kręgosłup na razie jest w formie, ale kto wie, co będzie za kilka tygodni. No i to wszystko się dzisiaj znajdzie w tamtym pomieszczeniu, czyli drzwiczki numer 5, proszę Państwa. 1, Tak, 2, numer 3, 4, 5. A te 6 będą dopiero sprzątane. No i tu już troszkę busik rozpakowany. Idziemy zobaczyć, co robi pan majster.
Tutaj nam Majster trochę... sobie próbuje przypomnieć, jak to wszystko poskręcał. Jak on to poskręcał? Tutaj Kurde. akacja nie pomaga w tej czynności. A my wczoraj mieliśmy kupić torf do borówki amerykańskiej i nie kupiliśmy. Kurwa, dobrze to przykręciłem, bo... Bo odkręcam, a to wcale nie chce odejść. Wczoraj mieliśmy kupić torf do borówki amerykańskiej i zapomnieliśmy. Wiesz co? Wielu rzeczy wczoraj zapomnieliśmy, moim zdaniem. Tak. No nic. Tutaj z reżyserki lecą takie podpowiedzi. Pewne rzeczy wydarzają się tylko raz. Po prostu podczas rozmowy przed nagraniem powiedziałam do Bartka to samo zdanie i Bartek powiedział co? Że wczoraj było co? Wczoraj była inna energia, żeby takie rzeczy robić i nie mieliśmy energii. Bartek rzadko używa słowa energia, chyba że w kwestii elektryczności. Słuchaj, mógłbym użyć tu niecenzuralnych słów, że był to ujowy dzień. Nawet bardzo. Ale moja dziewczyna odchamia mnie, więc staram się używać, że tak powiem, jej nomenklatury. Tak, mówić tak, żeby zrozumiała. Czyli że była zła energia, tak? Po budowlanemu po prostu było... No. Słuchajcie, jedni pracują, inni mają siestę, bo jest akurat czas siesty teraz. Ustalmy, że ta pani to ma siestę no dłużej niż portugalska kultura przewiduje. Tu jest kolejna część uczestników siesty, a za broniem leży brzuska. Może ją pokażę z bliska, bo to warto tego pieska zobaczyć. On jest zawsze taki ładny. O, tutaj jest siestowa brzuska nasza. Tu jest chłodno pod krafterem i śnią się jakieś wspaniałe rzeczy.